posibilidade aban hanesan ne'e, governu sei propoin lista kandidatu foun ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes informa asuntu ne'e hafoin hala'o reuniaun líder bankada kinta-feira loron 13 fulan Juñu tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Governante ne'e afirma, lista úniku ba komisáriu foun KAK nian sei envia mai Parlamentu Nasionál, nune'e Parlamentu Nasionál bele tau ajenda ba iha semana oin nian. Mai tiha ona kandidatu úniku, señór doutór Rui Pereira, atu lakleur tan, karik orsida ou aban, sei lori mai iha Parlamentu Nasionál, ohin ha'u mai reprezenta Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, tanba nia halo servisu hela ba munisípiu. I iha enkontru ho líderes bankada, ha'u mós hato'o kona-ba nomeasaun ba señór doutór Rui Pereira atu hanesan kandidatu ba Komisáriu Anti-Korrupsaun ne'e. I husi Parlamentu husu atu se bele lalais haruka, governu haruka mai iha Parlamentu iha tempu badak, para nune'e sira bele mós halo ajenda ba iha semana. Enkuantu Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Virginia Anabelo informa, Parlamentu Nasionál sei hein hela lista husi governu ne'ebé aprova ona husi Konsellu Ministru, espera bele tau iha ajenda ba semana oin mai, hodi halo votasaun nian. Sekretáriu Estadu foin informa de'it katak Konsellu Ministru sei aprova ona señór Rui Pereira, ne'ebé katak seidauk tau iha Parlamentu Nasionál, entaun seidauk bele tau ba ajenda para eleisaun. Espera katak semana oin ne'e, ou dentro de loron hira ne'e, ohin ou aban, governu bele manda mai ona, para haruka mai ona, para depois nia bele tau ba ajenda. Hodi ita halo eleisaun ba iha Komisáriu KAK tanba tempu barak loos ona, ba iha ninia ulun ida, ke depois tenke dirije kazu barak, situasaun barak, nia tenke preokupa. Portantu, antes ne'e, iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, delibera no nomeia Rui Pereira dos Santos nu'udar Komisáriu KAK ho mandatu tinan 4. Governu mantein kandidatu Rui Pereira ba iha Komisáriu foun KAK nian, tanba nia figura iha setór justisa, ne'ebé hala'o ona knaar hanesan juís adjuntu Komisáriu KAK iha mandatu anteriór. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.